noche y día sueñas con llegar. El desierto es tu prisión. Luna llena, espía de tu andar. Fugitivo, la revolución, sí. Casa Blanca está al llegar. Casa Blanca. Casablanca ya está aquí. Casablanca está al llegar. Aún te queda un día más. Ciudad de ensueño que ahora no logro olvidar, y camino sin respirar, parece que no voy a llegar. Casa Blanca está al llegar. Casa Blanca ya está aquí. Casa Blanca está al llegar. Bueno, Casablanca es parte de mi historia. Es la primera canción de Duncan Dhu, el primer single de Duncan Dhu. Y yo creo que refleja muy bien lo que era Duncan Dhu entonces. Esa mezcla de rockabilly, sobre todo en las cadencias rítmicas, en un poco la intención de la canción, pero con acordes y con melodías mucho más cercanas al pop. Luego con letras así como muy soñadoras, cercanas al cine, a la literatura. Y bueno, ese cóctel se resumía muy bien en esta canción, en Casablanca. Es una de las primeras canciones que escribí, aunque la letra me ayuda a terminarla Juan Raviles. Y esta canción se editó antes, está incluido en nuestro primer disco en Por Tierras Escocesas, pero se editó como single anterior, es decir, fue lo primero que es, bueno, no, lo primero que sonó de Duncan Dhu fue Mi Amor en un recopilatorio, pero ya en plan bien fue Casablanca. Y en Por Tierras Escocesas, realmente cuando salió Por Tierras Escocesas, el single fue otro, y es curioso porque esta era una canción mucho más normal, era un blues de los pocos, yo creo que el único blues que ha grabado Duncan Dhu en la historia. Es una canción bastante más sencillita, con una letra un tanto sonrojante, con un vídeo muy, muy naif que nos rodó Televisión Española para el programa La Bola de Cristal. Y esta canción se llama Fin de Amor. A mí entonces me parecía muy ingenioso jugar con las palabras film y fin, ¿no? Ahora me parece una tontería, pero entonces yo tenía 18 años y me parecía algo brillante. En fin, esta canción es una canción muy normalita, pero está en la historia como el single de presentación de Por Tierras Escocesas.
Y bueno, dice así. Recuerdo muy bien aquella noche bajo un cielo cubierto de estrellas. Nos fuimos en mi coche al viejo autocine a ver un aburrido fin de amor. A media película traté de besarte y tú te apartaste del sillón. Te fuiste y me dejaste ahí plantado viendo el aburrido fin de amor. Coca-Cola, creí reconocerte en un rincón. Estabas abrazada a 1,85 m como en un aburrido fin de amor. Cambié mi Coca-Cola por un par de whisky. En el bar, ¿cuál fue mi sorpresa? El protagonista era yo. Muchas gracias. Hasta mañana.